Otra de las prenditas que me pedí fue este pantaloncito de pana, o algo así se llama la tela. La neta que las telas me han sorprendido muchísimo, porque sí son de muy buena calidad, como realmente se ve la tela. Y este pantaloncito trae resorte acá atrás. La verdad que este pantalón está bien padre. Yo sí tenía ganas de ponérmelo porque sí está súper padre la tela y todo. Pues no me quedó grande, me queda grande. Así es como se tiene que ver puesto el pantalón. Y a mí la verdad sí me queda muy grande. Si lo van a pedir, pidan la talla que ustedes compran siempre. O sea, no viene amplio, no viene nada, no es cierto, viene tal cual. Súper padre. Y los colores están bien bonitos. Ay, no, me da coraje. Entonces, lo voy a poner en venta y me voy a pedir uno de mi talla. Porque a mí la verdad me da hueva. A mí la verdad me da hueva todo el proceso de devolución. Entonces lo voy a poner en venta y me voy a comprar uno a mi medida. Porque la verdad que sí me gustó muchísimo, pero pues sí me quedó grandecito.